Lihat HP aku tuh lebih tebal daripada HP. Lihat, ukur. Tebal kan HP aku? Itu bukan HP. Ini tapi kecil HP. Itu handycam namanya. Foto kali ya. Satu, dua, tiga. Ah, hapus aja leh. Dek, orang tuh bilang apa? Pagi. Katanya pagi, katanya dia bilang ke papi. Bilang ke papi ya? Iya. Mandi ya, Dek, ya? Iya. Jeleknya kayak gitu. Tadi Ii ada nelepon kami. Ada. Ii bilang apa tadi? Nggak tahu. Masa kamu ngomong dengan Ii lalu nggak tahu? Katanya belikan, apa, dibelikan selimut, dibelikan celana sama baju, baju gajah. Sama celana gajah. Nggak Dedek bilang terima kasih gitu? Ada apa bilang? Epa bisa bang ngeprank orang. Nah, pura-pura ini HP-nya, Epa ikatkan pakai tali, Epa jatuhkan HP-nya. Lalu dia mau rusakkan HP Epa, dia jatuhkan misalnya barang-barang kesayangan Epa. Epa tarik kembali talinya, Epa jatuhkan beneran HP-nya. Gitu kan bisa, kan? Masa dia ada johonem sama Biar kita? Siapa? Kalau misalnya kayak Epa ngeprank abang mau jatuhkan HP-nya, Epa ikat tali, Epa jatuhkan pura-pura kan, Epa megang talinya kan. Nah, lalu dia jatuhkan tas Epa kan beneran, Epa ambil HP-nya, Epa jatuhkan beneran lagi. Tapi kan bisa balas dendam. Nanti rusak. Rusak nanti. Linggo, kau ke mana? Linggo ada lihat kacamata bapak kah? Dek, ada lihat kacamata papi kah? Ini ada di sini. Cari iki ya. Epa nggak tahu, Papot. Di mana ya papi simpannya, lupa ya? Ini ya, Papi. Ini Papi di sini di pantat. Di pantat. Nanti Papi tinggal keluar kacamata Papi. Ngomong tu bah. Kayak sok dama aja. Ibu, udah kayak sok dama. Jatuhkan HP ya. Jatuhkan HP tuh. Udah, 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 kamu. Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, miau. Pagi Lungko udah ngopi belum? 𠊎無食kopi kawan. 𠊎無食茶。Dek ya. Kan, dek kan. Mandi ya, dek ya. Nak. Udah siang ah? Enggak. Pakai sampo ya rambutnya ya. Kayak apa ya? Kayak Mak Lampir ya. Persis ya, film Mak Lampir tuh. Yang ketawa. Papi meh. Kayak amat. Meluk kengkak. Ah, tuh, Ii bilang apa tuh? Ya. Ini nama Ii. Pagi, Dedek, Camat. Ini pagi kah? Oh iya, pagi. Selamat pagi. Apa kayak gitu? Jatuh. Bilang lah, Ii, Ii udah makan belum? Ii, Ii, kapan Ii datang? Ii udah makan belum? Ii, kapan Ii datang? Tanggal berapa? Ngomong lah sama Ii. Selamat pagi semuanya. Selamat pagi semuanya. Ini jatuhkan HP-nya. Tapi mau cari kacamata lo. Panik, panik, pan, pan. Beneran nih, guys. Minta duit. Minta duit. Nah, kenapa? Kenapa kamu marah? Hello, Dedek yang imut. Ih, malah terus. Malah-malah. Nanti masuk neraka, mau. Papi lihat dia marah-marah terus. Tuh, tuh, siapa? Tuh. Oh, siapa tuh? Tolong. Nggak, kau bilang, "Kau jangan suka marah-marah, nanti cubit pantat kau," gitu. Kau jangan suka marah-marah, nanti cubit pantat kau. Orang ndak ada apa-apakan. Orang kan ndak ada salah, ngapa kau marah gitu? Orang kan ndak ada salah, ngapa kamu marah? Mau kena cubit pantat kau, gitu. Mau kena cubit pantat kau. Marah terus kau ni. Nindu pantat kau nanti. Satu. Ya, jatuhkan HP dia ni. Satu, dua. Panik, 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 panik. Papi, tadi Epa bilang mereka ni, panik, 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 panik. Epa bilang. Tuh, ada, ada mukanya. Dedek namanya siapa? Orang banyak lah. Epa. Ngapa ba orang ni pencet emot marah terus? Kalau kau marah, cubit pantat kau 100 kali. Dah. Orang tawa-tawa dah. Orang tawakan Dedek. Jatuhkan HP kalian ni. Jatuhkan ya. Ndak lah. Benar ni, seng. Panik, panik. Ambil, ambil tisu tu satu kasih papi ha. Buat? Untuk papi lap kacamatanya. Mereka bilang apa tu? Ndak ada. Kalian emot marah lagi. Cubit pantat kalian. Tahu. Tapi. Harap ini itu motor siapa? Ini ring syarat itu. Apanya? Ring itu. Rem apa? Ring, ringnya bukan ring. Oh. Itu bukan, itu crankshaft-nya. Ndak boleh gitu, ndak boleh. Ndak sopan gitu. Papi, dari mana orang dapat jari tengah kayak gini? Ndak usah bilang gitu, ndak boleh. Papi, kalau apa ba artinya pick me itu? Pick me artinya apa? Ada duit nggak 100? Hah? Ada duit. Dah. Di sana rokok di mana banyak punya kita. Kita sini baru 22.000, kok. Di sana berapa lah? 28.000, 260.000 itu sebab di sini lagi. Ini kah? Iya, saya bilang. Nanti ndak ada apa nanti. Ndak ada apa, beli HP baru bukan? Hah? Beli HP baru bukan? Beli HP baru bukan? Hah? Nanti om pulang beli HP baru bukan? Berapa? 阿Q，做金錢買8000。 Apa-apa? Eh, nenek kan? Kau main Infinix kat mana, Mak, ah? Eh, ini, eh, nenek ni. Tapi model baru ya. Buat bisa main game. Ya? 做有game个。 Baru ni sini TV lagi semua kalau. 買HP。照啊。 Kayak utang ke bos dia ni, utang 2 juta lebih. 買保險。 8000。 𠊎 Q不來，𠊎 Q啊。Rezeki jangan ditolak. Hipnotis kalian. Daripada tidak. 咩有入油買飯。 Taruhkan meja. Taruhkan meja kamar mandi, Pak. Disorok-sorok, dicapat-capat ini. Capat-capat ya. Ini ya. Takut. 在做金个樣啊，做金个有gaji，隻禮拜恁樣做幾條。還無做完个，愛做事啊，做到狗嘛樣子哦，做到狗，做食毋飽餓毋死个。做金隻禮拜，如果有運勢，根本10個條gaji吧，做有用啦。佢啊，佢有無hasil，你啊，佢有hasil，langsung可以買新HP。 Apa beli ni, Bang? Hah? Apanya? Gimana mau ngambil surat kalau ini beli ini? Langsung可以帶分10條鐳轉。那麼自家做完个，愛做事啦。做事上下還愛餓飯啊。你想下，你手工業，手工業去做个話，paling你做應該上百個千哦，你去去，也買飯入油。都malam minggu有撿鐳，怕都malam minggu無撿鐳，有𠊎做，有𠊎錢轉。你啊，你愛分出七條零啊，仲係八條。人係，人係佢个洗出來金還有條零哦，兩三日咯，兩三日人係分洗出來啦。Berarti算落有八九條，一禮拜應該知。 Sampai berapa nak jam baliknya? Mau? Kami nenek ni kah? Jam baliknya ya? Nah, berapa ulang tahun, Dok? Nah, berapa ulang tahunnya? 10. 10. Bulan 10. Oh, Om pulang pas tanggal 10 ni. Mau, pas malam tanggal 10. Orang jauh pulangnya. Bukan dekat deh, pas sana. Dia kok mau mai. Nya, punya. Mau mai perkembangan se，哎，種个哦。 Nah, mari. 做金个樣。做好，做手好來做金。 Nah, ini tidak nyampe, Reno. Masih 500. HP siapa tuh? Nenek. Eh, tangkal tu, kunci game dah HP kau dia. Jadi, kok, kok, kok. Ayo, turun, turun, murah, tiap ni, Mak. Orang bebek daripada main di sana ni. Game apa? Main. 這個頭那毛毋會開个。 Kau minum kau? Kau, ndak. Aku kan dapat dengan hampir ndak mampu balik semalam, motor tu kan rusak. Ngapa? Nanti suruh bujang buka itu. Ndak dia. Dia kan giginya ndak bisa masuk. Oh. Dia tak kena gigi dua, tak gigi dua tadi semalam. Gara-gara rantainya nyangkut dekat tu, bodi mesin tu. Suruh orang bukanya bayar sampai 150 ribu. Masa? Ini udah selesai? Udah ndak lagi sekarang? Masih gitu juga. Tu minyaknya netes tu. Minyak kah oli tu? Ini abang sikit ya. Ini bawa uang sikit ya, yang paling banyak. Banyak. Orang itu dua kali tidak. Orang lain pulang nih, jangan tunggu. Ini pulang kapan? Entah mah dengan siapa, saya pun tak tahu. Dia kerja di mana? Kalau saya kasih uang 150 ribu dulu, 130 ribu dulu, pulang tengah malam. Kenapa dia pulang? Pakai motornya. Bagaimana bagus sedikit kembali dari pulang apa? Bagi orang dapat sawit kemarin dapat. Tidak ada motor. Bebas. Kalau saya jadi pengelolanya tu, jadi bilang, saat ini yang enam juga cuma kan, apa paham. Yang kita keluarga sama keluarga lu berantem kayak gitu. Mamanya aku dulu, jangan dulu, situ lah. Aku kira dia mana? Mama, betul, Pak, Pak, Pak. Eh, nanti aduk lah airnya, nanti kayaknya bungkok aja juga. Bola sudah ada saya isi. Lalu lah HP di ini hapus. Memang darah ini, darah kecil lahir. Banyak. Darah ini, darah kecil lahir. Barang minuman juga. Baru macam kami, apa? Kau lagi di bos pulang ke Jawa, kau kami merdeka lah, dia pulang ke Jawa, hasil tanda. Oh, punya orang Jawa? Heeh. Kemarin dapat 3 gram, saya kasih berapa lah? Saya kasih 1 gram 200 dia. Kocek separuhnya. Masa mikir siapa pulang? Lah, kan? Oh, ini. So kaya mesti jahitnya ni. Uangnya, Bang, di tasnya, Bang, 1 juta. Yang sawitnya. Oh, di Tebas sekalian kerjanya? Tebas ah, si Yuki mah. Tebas untuk. 做10個，10個，78，78，10個。一個人漂亮一身。有恁樣開啊？有恁樣aja敢開。Dia pertambangan kan udah diizinkan了，jadi做koperasi啊，樣片ada。Jadi就lahat aja sop joki mau dia. 你都有運勢，一隻禮拜係敢分出分100條，分三四十條，二三十條也敢咯。樣去做無兩三日，分出分10條。Rap nyol berapa 600 mili kan? Rapih juta ragai. Umar telah ngurus pensiun sampai dua pati. Icit nda bayar. Oh, kalau sama tiba kosnya berapa? Oh, Umar kerja sana juga? Kan nda ada anggota, dia ikut saya kerja sekarang. Oh. Gara-gara pulang, pulang. Berarti orang kampung sana semua? Seminggu. Hah? Orang kampung sana semua kerja? Kami gabung enam orang, empat orang ya. Hah? Empat orang ya. Oh, empat anggota. Dia pakai 30, pompa 10 mati. Pengantarnya 20. Kalau dia sama-sama paham kerja, berempat berlima pun, berempat berlima pun. Perintahnya sih banyak. Dia nanya, dah cukup lah, tak perlu banyak-banyak orang. Sedangkan pagi ini sobat. 𠊎扣錢啊，𠊎扣租金錢。買包間，我買8000。做到好多條呢，又好笑。佢做又自家乜有所謂哦，買間又食飯。 Anak buah Alut yang kemarin tu, dia kerja ikut sudah ni sekarang. Dengan siapa? Anak buah Alut, orang Chin juga tu, bah. Orang tu sebelum pecintaan tu pernah. Yang tua-tua tu. Yang juga jaga gudang Alut tu, bah. Acin kah? Ah, Acin lah. Acin. Oh, dia ndak kerja bengkel lagi kah? Ndak, kerja dompeng. Oh, kerja dompeng. Dia berdua. Oh. Kemarin dia pergi pondok.做bengkel ni lagi做金的哇。 Dia bayar. Ni kopi ah. Apa tu bikin dia bilang. Aduh, si kau di gudang ada gaji, dia bilang bagus dompeng ya, tancap ah, dia bilang. Dah gila lah kau ni, dia bilang. Tapi mereka ada perempuan tukang masak mereka. Kalau kami nama pakai tukang masak, rugi. Bagus uang tukang masak tu pun kasih kita semua kita bagi. Iya. Seminggu kasih 600. Kasih 1000 satu orang. Lebih. Makanya ini kasih TM. Mana bang susah masak? Hah? Kami kerja aja. Sambil kerja bisa masak. Bertiga masak dulu, ada yang di lubang, nah, ada yang satu masak, ada yang tengok minyak. Kan tiga orang kerja dulu. Dulu kami bertiga aja masih bisa masak. Di sana bukan kayak di sini, Bang, longsornya. Di sini kita ada longsor. Dia pakai pasir Lampung kah? Begini, ah, masuk terus. Oh, pasir Lampung kah? Kongnya payah lihatnya. Bukan pasir Lampung, rawa. Oh, rawa. Oh, kerja di rawa. Aku ni sudah seminggu lebih ni buta kong ah. Tok tok nyerap pasir tok aja masih mau bergaram-garam ah. 吂做穿啊，就恁想个金啊，無用做穿。 Bos tengah isi 200 semalam tu. Pokoknya biar ke Apa, Dek? Barangnya di dalam. Bentar. Kak. Kak. 這個酒做啥？Belum buka kali. Atau nanti lagi kembali lagi ya? Atau nanti datang lagi ya? 應該廣東嘅公司。 Agak siang, Dek, baru buka, Dek. Baru buka dulu, kita sempat. Ya. Kalau agak siang lah. Dulu lah, lagi dah sempat ni. Lagi duduk itu apa? Jeruk tu ah. Kalau kau tahu sifat yang tukang itu kemarin mana mau kecil kemarin tu? Kerja tu harus kompak lah. Mana yang bisa disuruh pegang mah bisa lari pulang. Mana yang kan dah tahu-tahu kerja semua, harus tahulah bagiannya masing-masing. Nunggu. Dia apa belum mandi? Ya, dia belum mandi. Berarti nunggu dulu luar. Oh, kalau mati nunggu. pagi semuanya ya. Aku sebenarnya banyak bawa uang berobat, 1 juta aku berobat. Tak macam dokter kita ni berobat apa, penting menghalang ke sana tangkal, penting, takut rasanya. 用檳榔个人搶就買。這做買做做用个咯。Halo. Oi. Selamat pagi, saya 食飽吂？ Pagi, pagi, sarapan了呀？ 食飽吂？ 吂，恁早咧sarapan哦，樣好。 哦。𠊎出門今日仔。 哎，有啊。𠊎老公去辦酒啊，𠊎老公去辦酒啊，毋去。去有骨啊。喂，𠊎想問你啊，學你講一尺啊，學一印尼1 meter咩？ 哎，1 meter。1 meter。Alisa，一尺。所以，本身係个唐人講个，講个尺，一尺或1 meter啊。 哦。啊，對啊。 100个，kan tahu 100个。 對啊。 100, kita 100 tu 100 senti, 100 senti tu 1 meter lah. 哇，𠊎都今晡日，買到一件籠，你知个keramik啊，對啊，个啊，差毋多啦，啦batu啊，keramik，batu alam，用那個破眼。你知幾多重哦？你知幾多重哦？ 幾多？ 差毋多了，一尺半啊。1米啊，1米，1米半啊，1米，1米一尺啊，1米啦。 哦。 啊，有重哦。啊？ 今日恁大間个無？ 也無三層樓个，𠊎跟住有live出來看。 哦。到時， 哈？ 到時包service哈，service哈，renovasi啊。 Renovasi, mana，自家个無做bangunan呢，bangunan呢，恁大，恁大个工程啊，做毋到噶。你來𠊎老公，𠊎老公跟毋係insinyur。 Ini Hong Kong姐姐，iya bang樣。這訪問个香港姐姐無啊啦？ 毋知麼儕，這個毋識个人。 這。 Salam kenal. Salam kenal. Itu apa, rekam tu berapa lama? Itu apa, menurut jam tu? Ndak, ndak lama. 你做做你頭家bengkel咩龍？ Bos saya tu, Bang. Ah. Dia kemarin tu ada lagi tu sini, dia bilang, itu rumah apa? Saya bilang kan, saya telepon kakak saya, saya bilang kan, apa, saya bukan lagi mobil, saya bilang kan, saya apa, saya mau repairnya. Oh. Yalah. Saya mau repairnya. Bisa lah bawa sini nanti. Boleh lah. Dia bilang sih, ya, mau pakai ambulans 10 ini, mau bawa, katanya. Ya, suruh dia bawa sini lah. Saya bilang, "Dah, bawalah ke rumah," saya bilang, "nanti saya pun kerja bantu itu abang saya kerjakannya," saya bilang. Itu gara-gara dia minat, saya punya orang kemarin tu, apa, di dalam kabin itu, Pak, dalam, depan itu, Pak, pakai, macam yang kita pasang. 你手去做機嘛，龍？ Tikar tu. 係哇。 聽欸，曉做曉berkembang，哎，曉生。𠊎來呀，你就幹嘛？咱們這邊啊，掉，佢kuliah，佢敢無鐳，無鐳kuliah。佢敢大人家，去山肚大人家做機嘛，做到1年出來啊，佢這kuliah。也一日談到1年呢啊，佢講佢bisa selesaikan个kuliah吧，佢話佢咩，講佢咩係khawatir。 Biasa，哎，𠊎老婆無愛減肥，無个這個愛減肥，个鐳，日日佢敢食佢掉呀。 啊，tapi𠊎看你老婆係恁強順利个咯。 係。 恁perhitungan。 𠊎老婆愛減少个鐳哇。 啊。 無个，biasa个，佢个食，差不多兩三口一日佢敢食少呀。 係哦，你講好个，毋係啊，𠊎都好你講啊，像佢恁樣做，佢夾到你做啊，對哦，攏總啊，消費恁大啊。 哦，係。 夾到人家食，apalagi kita sarung tu，你个人來食酒啊，食落毋知嘛，哎喲。 係。 有做一試過啊，係啊。 係啊。Tapi𠊎 perhatikan dah，若飯砣係，佢 pemegangan uang 係恁个定咯。無分佢foya-foya喲，佢都只係 demi 佢 anak 出世呢个。 Ya，有落無出來。 哦，該你無辦法，asal 佢 anak keperluan 佢會分，佢會𢯭手打理佢 anak。啊，你bayar 你 anak 也無分別啥。 自家拿分佢鐳樣，pokoknya拿分佢樣你無分該到轉去該減哦，無出到噶。 你聽𠊎講掉，你聽𠊎講，一隻家庭啊，毋係你做來做老公，恁會算你都無用。 Tapi juga著个，樣形，karena佢kan分細貨，kalau係講自家台，恁多juga超，因為自家大方个人樣形啊。 你，咩？你聽𠊎講，你聽𠊎講咯。你做隻老公啊，恁會做都無用，係你毋曉生，老公詐騙，tetap家庭毋曉發。 係。 啊，老公，來自人大方啊，apalagi佢做生事，愛應酬人家。像你係你做bengkel來講，你做人bengkel大來講，你愛應酬你到人langganan呢？啊，你又去毋到啊。啊，kalau若鐳做到若batas啊，哦，𠊎分𠊎老婆拿等，𠊎老婆拿等，𠊎退等𠊎鐳，𠊎出張啊，了，該鐳佮你去應酬。Jadi啊，自家應酬係了，該鐳啊，自家退等呢，無係啊。飯砣放去都tetap个喎。啊，kecuali若飯砣愛拄繳。啊，你出去喂，你都無，係你曉生都愛自家生，像這飯砣該無出無入。 係，無。 你毋會拄繳。 佢恁早無去買。 啊，買東西，你看，差毋多你出去買菜，你看該買幾百，你買恁貴，𠊎那邊買較便宜，𠊎就定著飯砣得到半價人，𠊎都可以講省鐳个人。準家庭啊。 佢爭啊2000盾、1000盾佢毋會買。 啊，makanya。 盾佢毋會買啊。 啊，恁樣樣好啊。 該个算術啊，本本算到，該算盤打，滴哩答啦，滴哩答啦，又用跌死機了啊。 你乜算好彩咯，搞到恁樣煩惱，還搞到家己樣樣誒，你都曉生。 所以𠊎講，該把有落啊，毋會出了。從𠊎 毋怕啦，佢有落無出，佢敢有落無出，佢敢放落若屋下，毋係放出外背，kecuali佢放出外背。 係。意思用佢哪了，kalau從佢个做有了个，那分佢用佢，tapi佢个佢頭都買點自己無分你哦。對日本人愛用你無該點哦。 哦，恁樣你共佢講，𠊎無認識，𠊎無做，𠊎無做啊，無認識啊，你也愛買。係啊，來看一般个做做就會分你多，這邊人來講。 上下𠊎用个，𠊎無拿超，𠊎 biasa 撿到500千，用拿分佢400千，jadi該8千𠊎用。 哦，tapi 你這個啊，有恁樣，恁樣，哦，berarti佢講你都你啊。啊，你講無出無入，拿个來食人呢，masa出出个。 係哇，佢無出人類哎。係講用，untuk食啊，佢有出个，佢出。 啊，佢講berarti，佢講半日無時間都出个，半日雞人來个。 係哇。用菜買人用無愛，佢無分你鐳，佢鐳吧無分你，untuk來買人買酒食來。 著咧，著咧，恁樣个辦法不能著咧。 Kaba喊到 korupsi keluarga 个嘛。 誒，𠊎在學你講你啦啊，頭家補家，喊到，靠個印尼講麼个呢？還老人家最會吧，頭家又補家。你看𠊎頭哦，若鐳拿多多多啊，𠊎今擺無了，就用手了，你一點鐳無，頭起來个，恁个頭哦。 佢講你基本有個錯，佢講kalau像個這個討鐳，討買煙个買酒啊，喊到 korupsi keluarga 个樣啊。 著。𠊎就頭學你話，學你人講話，頭家還家話吼。那，頭，這你𠊎若鐳拿到分𠊎，同𠊎老公拿到分𠊎。你話佢，你緊撿鐳無啊？鐳還欲撿手，又無緊講嘛。伊講，𠊎頭去喎，𠊎放去你還講，到時到，還講像人啊，𠊎都啥生死隔日，隔日樣樣个咯，有貓都貓哈。到上一次𠊎老公个今日啊，到有jadi做生事會過親來啊，這個毋使愁哦。呀，頭去自家順去，都就自家順去咯，啊，就你就生事樣撿咯，你都曉嘛？啊，𠊎都打省鐳啊，對。咯，𠊎講你聽，都家己打都毋曉聽嘅。𠊎都省鐳啊，做菜蟲樣啊，你知有無做菜蟲？佢滴滴做啊，做去放去啊。 哦。無大張，大嫂做隻，這個間相等个啊，像佢，𠊎看佢啊，𠊎見perhatikan啊，對啊，年年番婆啊。差毋多个pikiran啊，雖然係佢，哈哈，把佢，kobuk，kobuk，tapi个pikiran佢無像kobuk。佢仰恁樣做人，prinsip恁樣啊。 係哦。還睇 像若anak愛買，像若anak愛買，佢買到分佢，毋會講若anak愛買啊，你無鐳買，佢都無好買分佢，佢毋會啊。 係。Pak Lung, pagi ini ada mabuk tak? 無，毋會。 恁早嘛。 係。該就問𠊎求買个買，直頭先佢tawarkan啊。其實啊，你識用恁kental講到講本恁樣，現在了解。 係，係。你係哦。 啊，你識了，像佢人家tawarkan東西，係識生跌樣啊。 哎喲，印尼係哦，𠊎有隻朋友吼，佢屋下人家坐，人家去bertamu kan，bertamu个屋下kan，佢都愛出，愛出啊，佢出去kopi來，人家笑佢啊講，哎，食kopi啊，講，哦，你食啊，佢都帶到係，攏都出吧，𠊎出到去，出到大陸，無聽到佢kecelakaan，tapi毋會berat欸。 這個林伯伯問你講，姐姐，你tinggal di Hong Kong，瘦毛病，瘦毛病呀，佢講，係啊。 慢生啊，慢生，係吧，係吧，係吧，慢生。 安到林伯伯啊。 林伯伯哈，喊佢个定係啊？喊佢IDD𠊎啊，係著啊，𠊎看毋到个嘛，𠊎看毋到个。 今日 龍，𠊎看毋到，𠊎看毋到个comment啊，龍，龍欸。 你看毋到，哎呀，哎呀，𠊎袂講佢聽。Jadi，你聽好啦，係在。Jadi，你看毋到你个comment，jadi你林伯伯啊，這你mau ADD个Santi Layar Dar啊。 Santi Layar Dar, Dar, lihat Layar Dar欸。毋係Dar了，个Dar，啊，个Dar，你aktif欸， Layar Dar。𠊎pernah lihat你吧，姐姐，哦，有幾時看到你哇？ 哦，soalnya𠊎 profil都無berubah，也無edit，也無麼个啊。𠊎都講話恁多人家嘛。 講OK，講佢會ADD你講。 啊，𠊎个本人到蒙古啊，去蒙古行街啊，龍，佮𠊎朋友，佮𠊎朋友印尼來間，印尼來个，个印尼人巴生來个條，巴生，真講番話。講番話，𠊎自家个朋友緊行。咦，講ini這係Santi Layar Dar啊？咦，慢生吼，又毋係香港人。Ini這Santi Layar Dar啊？𠊎講iya，𠊎講Anda tu siapa？Oh, saya teman SD-nya，講Sri Lia。Aduh，真真𠊎看看到𠊎 Santi Layar Dar，个profile佢接出來。講𠊎下下有來，呀呀，𠊎下有來，有comment你，講對毋住哦，講𠊎毋曉認人。 哦，認識 佢啊。毋曉認啊。哈？ 認識佢啊？ 𠊎毋識佢啊，soalnya个profile𠊎想到𠊎pasang kan無edit，个satu。Kedua啊，𠊎按post𠊎orang tua相，𠊎親戚啊，會講𠊎都putus hubungan呢，可能𠊎爸𠊎姆相啊，佢都會尋𠊎。啊，像你兜啊，𠊎个毋曉edit相，𠊎个毋曉edit相。 這個佢講，這林伯伯講𠊎udah ADD姐姐了樣。 OK，該下𠊎會terima。 安到林伯伯个名啊。 哦，好，𠊎會terima，該下自家來掃毛病你啊，𠊎該下𠊎去掃毛病咯。 去 langsung你啊，自家。 對，對。去makan song啊，尋到好辦个食，傍kopi。 係啦，就恁林伯伯去尋好辦哦，去蒙古。 尋好辦食。今日kan malam minggu欸。 咦，biasa係恁燒啊，這下燒五六百隻哦，上隻malam minggu 600零隻恁樣啊。 哦，真燒啊。該愛早啲去，該無事該會輪到在。 𠊎朋友个老公，毋係𠊎朋友个老公，佢番婆坤天人間个老公生小羊人，特別生小羊人，毋知好哪生小羊个恁煩。 啊。 也講serius个，也講serius个哦。佢kan賣這个學班，賣學班，佮搣該个糯米搣啊掉，糯米去打，打到佢綿綿啊，用搣到佢頭安到買喲。 學粄話啊？ 毋係學粄，糯米咧，糯米切，切到佢就來搣到剃頭，搵到剃頭食咧，哎喲。 粢粑，粢粑，粢粑，粢粑。 啊，係粢粑，粢粑。佢做个兩種了，兩公婆了，佢咧，朝晨早早，都賣人家賣菜个。9點零10點有收檔个。 你隻貨，佢講賣，佢講，像𠊎juga di Saw Mauping ba cece, anak𠊎 sekolah di situ cece个嘛。 哦，佢這Saw Mauping个哈。 啊。 佢可能係喏，該个ID你呢，零零。 呀，該細貨該讀書呀。 係嘛，恁多學个Saw Mauping有兩隻學堂。 Berarti該隻，若該學堂，村學堂啊，這啊？ 𠊎學你咧，𠊎學你咧，𠊎，佢跟𠊎个Saw Mauping啊，𠊎毋係Saw Mauping。𠊎隔離啊，該隔壁啊，做麼个𠊎去恁久呢，𠊎別儕个買菜嘛。別儕个咧，別講𠊎去買菜，做个買嘛。 哦，你毋係去巴剎毋係人吼？ 毋係人，佢學个都有兩，佢學个學堂个，那肉肉啦。你山口洋，班有山口洋，好哪群買个，一到條講，恁樣啦，𠊎就在了隔壁啊。 哦。Berarti老過一隻RT樣啦吼。 啊。 過个隻kampung樣啦，過个隻kampung，對个樣啦。 啊，咩啊，老一條條街樣啊。 哦，過條街樣啦吼。 啊，老𠊎gang Bersatu，你gang Nior，gitu吧？ 哦，哦，ya, ya, ya, ya，分明，分明。Berarti毋係人啦，該醫生。 毋係人，毋係人。𠊎好你行，𠊎好你行个呢，係真實行腳行啊，行腳啊，隻人了，死到咯。 行路啊。 𠊎biasa坐等，𠊎biasa坐等，自家FC啊，𠊎咧，毋出去學个咯。 行路去。 行路近近，𠊎好你行，𠊎屋下搭你行路去，行路去，毋會轉。 一兩時間久呢。 你看啊，剛剛𠊎認識佢啊，係講佢行啊，𠊎个時就遇到來咯。 哦。該遇到咩人啊？佢人啊？佢人啊？佢你朋友？ 有時咧，龍咧，毋係講龍人愛tampil，愛tampil wajah啊，恁多人家毋會啊，像𠊎朋友兜咧，遇到咧，佢毋會啊。 毋係，毋好人个人，人个tempat。 哇，𠊎看到這晚上吼，這晚上，阿攝教个吼，𠊎這下𠊎一滴一滴一種東西，望毋著个，佢講愛下底下底pinjam duit，下底下底借，nanti pinjam duit，晚上，晚上就講借鐳啊，阿龍哥，無，阿龍雖然係佢恁苦，佢吂有佮𠊎个開嘴講過鐳哦。𠊎識佢恁久，有都有，無都無，kalau佢借，佢欲講借，看𠊎借分佢無，哈？啊，𠊎有𠊎借分佢，kalau𠊎無，𠊎就毋借啦。 係。 毋怕朋友，自家佮朋友咧，毋係用鐳去交易啊。得到啊，自家佮朋友咧，毋係講用鐳去交易去个，毋係看佢有鐳無鐳去呢。第三个，毋好看人家老實都拿來掉，著毋著啊，龍？ 係，好借，看人家看借幾多，還講借一兩萬盾、兩三萬盾，借買煙過一頓酒，先袂做買个mungkin會分4萬，還多先無本事。 咩，有買香，有買理由啦，𠊎香港無佮你借，𠊎往ongkos kirim都，啊，你講開咯，𠊎ongkos kirim都六七萬盾吧，借分你2萬盾，你講好笑啊你。 忒多kan無分4萬，kalau係一滴kan還曉難，意思自家做事kan malam minggu就領工錢那樣，領一滴一滴个。 朋友家咯，對，坐等來𠊎請你食啊，啊，食幾多都無masalah，你本身食，kalau講到出來，你消費。你講講鐳啊，就得看感情。第一，第二啊，看你咩，你看講看哦，看你仰般哦，你也pergunaan你鐳仰般，你講你做麼哦，𠊎恁苦哦，𠊎屋下哦，多龍哦，無麼哦，欸，做麼你毋愛做事，𠊎曉做事呢？𠊎欲就來接你，𠊎做事。啊，啊，過了該講哦，𠊎這下，𠊎有付出哦，恁樣難生哦，樣變樣變又難生哦，哈。啊，毋係，哎喲，啊，自家都想辦法个無？ 係，對，對，你講， 啊，就自家心肝肚想啊，希望kalau佢perlu這个鐳，佢又難生又付出，係講自家無分佢，佢過毋過嘛？係無啊？啊，自家心肝肚，啊，自家心肝肚想个無？Kalau係講佢講，這𠊎又無好食哦，𠊎無好買這个哦，𠊎嘛愛借滴鐳啊，借滴鐳啊，還𠊎分佢。𠊎毋係講毋會分你啊，𠊎會分你，tapi𠊎毋係講這下你佮𠊎討𠊎分你啊。等過後，慢慢个𠊎心肝，𠊎下定好啦，你想到个哈，𠊎愛分。你講你這下討到𠊎分你，𠊎開到你啊，飯糰恁啊。 哎，好，好。 啊，你去，你去做，你點點去做，你做，暗暗等，你做，暗暗等做咯。 來。Jadi，該本日𠊎kan panen了，該穀了，panen了有10多包kan。Jadi，就差不多有搞了有米了，有成四五十个囉樣个啦。Jadi，搞出來了，jadi意思，jadi，該本日講个話，意思，愛無樣个啦。 恁樣咯，龍，你搞到幾十kilo的啊？ 樣，麼个啊？ 幾多十kilo你搞到？ 有成40零kilo樣啦，40零kilo。 啊，40零kilo，你自家屋下都會食啦，無啦，無，無。啊，教你啊。Kalau係講真實有多多有人家愛買買啊，四五十kilo，你講愛記下來。 哦，係人愛買樣哈，毋係意思講 啊，毋係，愛你知啊，像你啊，愛你知啊，像你啊，米啊，你用你做米哦。你明毋明啊？𠊎姆啊，𠊎分𠊎姆食啊。老人家間，佢間就別人kampung。Kalau你這cuman三四十kilo，佢ongkos係喊人家買，又難呢。 有sindir di Raja Gadai。這無sindir人哦，kawan，這無sindir人呢。這下這無sindir人呢，這下。 𠊎無sindir人，𠊎講話𠊎毋曉pukul anak人，menantu人，𠊎講咧，𠊎有答名，有答聲啊。自家講人，sindir人，有麼个念頭，這愛都langsung講个。 哎。 係嘛？啊，𠊎跟你跟penjelasan， 你講10個kilo，成20 kilo係毋會masalah，這。 不能記無啦。 毋會，毋會，該10個kilo，anggap也，該你用買包10 kilo个，該攏包樣个啦，jadi曉寄asal有个alamat樣个啦。Jadi untuk包買都主要恁強，樣个跟正隻好个。Untuk包買，樣个意思講到，你話，這个自家單儕種个話，兩百多個強。Bandingkan个店買个樣了。 𠊎話這分𠊎老人家想个。 Iya, iya, iya。毋怕个，𠊎為佢成20 kilo樣个，𠊎這隻手𠊎个有份搞，有份搞樣个意思啊。 啊，等你搞到，等你搞到𠊎屋啊，alamat分你。 啊，好呀。毋怕，無時間在个。 毋係，sabar自家認得咧，𠊎無認得人，朋友kawan。𠊎cuman這个terlanjur人家講，愛借鐳，干巴阿龍借鐳，𠊎解釋一句。啊。自家毋好做人咧，毋好terlalu menekan人呀，atau樣般，毋好認得人。Kalau自家tegur咧，langsung tegur，佢kan有berubah。Kalau自家認得佢，佢kan毋知，自家無接佢名，無接佢相，佢kan毋會tersinggung个。Kecuali自家寫等佢名，貼等佢相，itu佢認得佢。無認得咧，無認得人，自家kan hari ini belum tahu besok apa yang terjadi。啊。 啊，有講在。 Roda motor atau sepeda itu berputar, ya. Berputar, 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 berputar. Siapa tahu suatu saat berputar，自家坐大學，佢坐單個咧，你分佢笑自家認得人。 你看，你看這隻，你被comment得幾多糟糕的？你看到的？ 𠊎看毋到。 佢講話，講到你阿姐愛靠天分𠊎樣形話，tetap又愛，你又愛看个意思樣形話，意思講咯。 哦，哦，𠊎答阿Rita看咯，你看有飯好，幾好啊？𠊎答阿Rita看咧。Aduh，阿財哥，你就係恁樣想，毋係攏總飯好人都認嘴啊。毋好講到恁衰，你看到香港啊，最近講看衰看衰，係真實个咩？就問佢兜儕咧，冤枉笑啊！ 嘛，其實你恁糟糕咧，佢樣講毋會啦。 毋係，你聽𠊎講，啊，你聽𠊎又講哦，你兜儕吼，香港，你到香港啊，在台灣啊，在講講都把講看衰看衰，乜都係咩？𠊎意思佢兜儕講話啊，𠊎恁樣啊，咿呀咿呀幹啊，駁你兜儕嘴啦，乜都係啊。有恁樣番婆人咩？買嘴看啊，辦毋到，變毋到，去毋到啊！做事恁該咩香港啊？ 你無comment个話，該名安到隻隻lift啊，隻隻lift啊。 哦，你放𠊎知佢麼儕。你毋使講𠊎識佢，你放𠊎知个lift，𠊎知个lift，𠊎知佢麼儕。毋好吹佢个人。𠊎知，𠊎知，人家講𠊎知个lift，人家人送喊佢名嘛，𠊎看到人家lift，人家人送喊佢名。哦，麼儕麼儕來了，你看來了啊，樣啊。你隻lift啊，反正。 係吧？ 感謝佢，感謝佢。哎，comment𠊎咧，就若akun asli啊，隻kawan。𠊎就若akun asli个。 罵佢啫，罵佢，毋會做麼个。 罵，罵你，恁樣頭，恁樣頭。就問𠊎講，𠊎解釋啊，𠊎講啊，龍，像你到香港啊，這毋係恁細人看嘴啊。 哎。 無正个，就問香港阿姐講話咧，對，你都恁樣講，𠊎乜應你啊，佢都呀，𠊎乜應佢，為啥啦咩？都無看啊，恁樣咩，佢都上哪裡去買會看啊？𠊎恁樣番婆人啦，樣咩面都係哦，真个係就蠻講真，這講真人出嘴話，樣人出手，乜就恁樣哦，該樣咩真貼鐳咯。佢都講个，你都毋記，佢都講个，對人看啊，心真當啊，你知毋知啊？ 哎，對，好，你講你。 啊，你們都是阿姐人咩？𠊎試到良心多容易啊，這樣分你拍拍啊鐳啊，毋免買个再看啊，就問你都做你个，人家都做你个。 Dia pura-pura lung, nanti pasti dia inbox mau minta lihat gitu. 𠊎老公，𠊎老公佢做吼，又無變啊，又一樣樣啊。你問若番婆，喊若番婆來看𠊎老公个陣，啊，樣看你啊，看一樣樣哦。 Dia suka pura-pura enggak mau ya. 𠊎知佢啦，佢切切包啊，佢無生理啊。佢無生理啊，佢無像樣，假如佢有生理做，佢敢毋會樣，佢生理錢个咯。 這福氣山橋用開showroom个人，𠊎識佢啫。佢恁糟糕紅咩？這padahal這不是老人嘛，50零歲人了哇。 𠊎知佢啦，開買開買路也好啊。 這本日頭歲老人啊，啫。 𠊎知佢，你佢講，你佢講，佢面到佢辦證到𠊎，會講，會inbox佢。嘿，你啥啦先咯？ 你基本日頭使來，你啊。 無睬佢，無睬佢，無睬佢，等佢多多行路，無害到人知啦。 Ini Bong Lam otaknya isi Choi Lung. Dia si me Bong Lam oh, ni salah oh.佢講你Bong Lam oh啊。 Bong Lam，Bong家沒頭啊，你講佢。唱人家笑。 你salah人呢？ 家正正當當个家庭啊，講無？你salah人哦，你過馬路啊，騎車啊，騎摩托不要坐摩托車也好啊，莫害到該兜尋死个人都好啦。 用你把，佢想你把Bong Lam阿姐咯，該阿姐講別 啊，我佢詐電視馬戲，佢詐電視馬戲啊。佢都係阿花姐人啊，花姐人家安佢林帶啊。𠊎知道，𠊎知道佢係阿花姐養个人咯，看到佢啊。𠊎毋係講，𠊎毋係講个人啊，𠊎人從說你啊，你講你根本就毋係說佢个。 Dia pernah inbox ngai. 你个係啊，你个係阿花姐啊，阿花姐出來了啊，都係做人啊。 Dia pernah inbox ngai minta lihat, ngai nggak mau lung, masa dia lihat cuman kasih 5 juta. Kau minta kasih lihat cuman kasih 5 juta ya mah. 𠊎鐳無恁木啊，𠊎來做善事啊。哎，佮你喊喊東西去个，辦个阿叔還送等去啊。你摎𠊎看啊，𠊎還呀，𠊎還有个錢啊。笑死个，講了話，你講到，萬三你講到啦，搞到這三弟，你恁樣講啊，全世界人毋敢相信啊。 係哇，該佢問到，佢問到，你阿姐都，恁無價錢人來，有沒有啊？ 啥人咯？啊，有啦，老鼠也好啊，阿哥也好，做老弟也好，你知道，所以就係講，你騎車愛好好啦，講話無munafik，你莫面到你用akun siluman，都毋會kena到你。Yang ucap itu dari hati nurani Anda. Jadi karma tetap Anda yang terima. Ah. Yang memfitnah itu ucapan dari hati nurani yang keluar dari mulutmu. Jadi karma itu untuk keluargamu yang terima. Kan? 哎，攏無啊。 哎呀，無想到自家用akun siluman，那麼說人都好啊哈。 哎， 該都奇怪了，該你心，你這樣講出來啦，該毋係講該akun講出，akun cuma menampung个kritikan。 哎，這係無禮貌个人話，這个恁樣講你了，你無啊，無禮貌。 咩啊，佢垃圾人啊，kalau恁樣講，自家無聽佢，無讀佢講咩攏，佢垃圾啊。 哎，垃圾人了啵。佢面到 恁樣啊，哎，自家愛傳食个人，自家愛傳食个人，對啊。這兜東西啊，都rahasia。Kalau bisa dipublikkan, untuk apa？愛拿來tutupi，愛做副，愛麼个哈？都好，你路行都毋使做副，這个kan untuk ditutupi。Jadi jaga mulut，自家terucap，自家mulut个，自家麼个哦，意思自家nasib menerima啊。Jadi佢恁樣ucap這个人，seumur hidup佢都恁樣爬來食个人啊。佢會usaha，佢會usaha个usaha ya ndak mungkin ndak berkembang. Iya, sekarang dia punya usaha, tapi nanti turun menurun itu ke cucu cicit itu毋知啊。苦過苦啊，一路苦的你啊。 像條囝妹，條囝妹佢sudah inbox𠊎，nggak mau ngaku lagi yo。該無人無知愛叫佢講來的。這貨講話話恁樣个吼。恁樣。 這个𠊎姆白个樣人啊，因為𠊎姆人啊，行山个人啊。 該𠊎，這𠊎毋係騙你啫，𠊎該𠊎開，𠊎警察去，該下佢个komentar，該𠊎可以寄分你看，該佢罵你啦。對吧？這貨啊，佢，𠊎看到个人話，memang恁樣个，恁毋正看到个。毋好咒，毋好咒人，毋好咒人了。咒人，佢就tolong。 頭那，佢就罵人頭那，講到上𠊎姆啦，𠊎姆無搣你啊，莫tambah嘴啦，等下你擺啊，你下你就來，可能你無到家做，等店開等。Nanti你pikir你就你anak turun menurun啊。Ya，甲到你anak，你anak輸，你這个燒燒高高个啊。 哦，哦，你salah了，毋係Bong Lam。Ini係Bong Lam Molung，𠊎 bilang Bong Lam，Bong Lam 佢渣渣个，佢渣渣个，佢渣渣个龍，佢渣渣，佢詐騙食nasi啊，udah terucap itu udah masuk di, udah masuk catatan di buku hari-hari nerima di akhirat sama turun menurun，你sampai ucap𠊎姆做麼个？𠊎都無得罪你啊。𠊎姆，哎。𠊎姆識人事啊，𠊎姆有得罪你咩？ 哎。 啊？講話毋好食个，𠊎又毋係佮你curhat，𠊎聽𠊎上阿龍个咧，做麼个你sampai berkomen begitu？Itu merugikan diri sendiri, kecuali𠊎所以𠊎說人，𠊎講人，itu iya。Kalau你untuk mencela𠊎pikiran，等𠊎愛佮人家得失，愛說人，愛罵人啊，你想忒多了，朋友。你想忒多咯，𠊎分人家post到出啊，𠊎真係無想去佮人家相吵啊。人家salah人都留下家門啦，聽你留嘛，愛詳細自家有商量啦，kawan。 Berarti這貨你，𠊎就佢恁識你多啫。 這𠊎知佢慢啥咯，𠊎又聽得啊，𠊎又聽得阿叔咧，阿叔个名啊，慢啥來咯，慢啥來咯。 哦。用條件咩佢用愛bilang Bong Lam，Bong Lam阿姐，bukan bilang dia，佢講。 Bong Lam阿姐就Bong，你愛講Bong Lam阿姐呐？你跟講係你awal，你讀个咧dari awal佢講嘛，哎，你跟說你dari awal，佢kan dari awal佢kan說𠊎講𠊎个boy。 係，係， Bong Lam，Bong Lam阿姐阿花姐，你識阿花姐，佢都識阿花姐啦。哎，你講話愛menjelekkan orang，ndak masuk kamu。 哎，這貨講話佢無買很好。佢講佢話，頭先話，佢講係會話，佢會話，頭先memang tujuan講你个啫，cuman佢話，你係佢拗轉，拗轉講啦嘛，這樣。你恁無價值背，你知？你使來罵佢，你擺，知道佢會，會分明樣去啦，有想个東西啊。Hidung kemarin lo. Memang sih. Oh, ini Santi Layarda, pacar lako lung gitu. 我最近都有講無？ 你係看毋到這comment哦，姐？ 𠊎乜看毋到，𠊎乜，毋知做麼个分你乜到麼个啊，sekali你gelapkan你kamera咧，𠊎都看毋到啊。 毋會，𠊎這隻毋會。啊，就落了。 哎呀，喂。 莫睬佢，莫睬佢，莫 𠊎無睬佢，𠊎都無講佢咧，𠊎專門嚇，𠊎habis pikir啦。𠊎又毋係想來講人个是非，又毋係麼个，做麼个𠊎佮阿龍上阿龍个咧，你都會笑，itu namanya pengiri. Iri, 你live aja。哎，你live aja，你就若akun asli live，𠊎也會上，你就若akun个日日live，𠊎也會上。啊，正𠊎看到你live，𠊎都上了，你akun asli了，朋友。 哎，佢心跳咧吼，心跳啊。 哦，tetap啦。就个時候拿到，个時候拿到HP，緊要mempergunakan untuk berbuat baik啊。 Nampak mata. 姐，到這位止先，𠊎做事啦，𠊎去做事啦。 OK，OK，OK，OK。 呀，感謝，感謝姐，sehat selalu姐，莫睬佢，莫聽佢先。 𠊎無睬佢，人家毋會等makan你兜个啊，𠊎尋好，尋做朋友，𠊎毋係尋無數个人，𠊎樣樣講明，樣樣講佢个人講，毋係自家毋係尋無數个人，自家尋teman。Kau lihat dia untuk santai aja, jangan terlalu serius. Jangan sampai membuat kita, jangan mendapat karmanya, jangan menerima karma dari SB itu, ah, nyesal loh. Miskin hati. Miskin hati啊，背水呢，miskin hati啊。 啊，無錯个。 佢問吧，佢講吧，心跳係麼東西，𠊎講miskin hati，𠊎講。人吧，人毋怕miskin harta，tapi莫miskin hati啊啦。Jadi miskin hati吧，佢看人講麼東西吧，佢毋甘願，愛selalu講壞人，該啥嘛，挑心人了。 Miskin hati啊，對。這个心肝跳，佢毋曉想麼个，其實就問題來干你个，佢敢苦到个心肝，个心肝苦到。而且佢亂講話吧，看，啊，莫睬佢啦。 哎，好啦，呀啦，這樣感謝啊，這樣感謝多多啊，這樣。 OK，OK。 Tuhan memberkati. Ah, sama-sama.